Jom Faris, jangan awak cakap macam ni. Kerana ini adalah kesempatan bagi awak untuk dikenal oleh halayak. Ngan bagikan rezeki tu. Awak ni sungguh munafik. Dan tidak berlaku macam ni. Amal awak tak akan diterima. Kerana amal harus dari hati. Dan awak tak punya hati nurani. Allah tak akan terima tu. Bunda. Saya tak peduli dengan semua harta tu. Saya anak Isabella. Bunda, you faham? Baiklah, kita berjumpa kat satu tempat. Saya akan fahamkan pada awak pasal tempat tu. Akan tapi, kena datang seorang tanpa sesiapa pun boleh bersama awak. Awak faham? Keponakan saya dah jatuh ke dalam bukit kematian. Dan dia takkan pernah balik. Sekarang kita boleh tengok siapa yang berani panggil saya sebagai pembawa sial. Saya dah melakukan suatu perkara yang sangat penting bagi keluarga kerajaan. Saya dah membunuh Imran. Sekarang, tak ada sesiapa yang boleh sepelekan saya. Bahkan tidak anak saya sendiri, Faris. Dia akan sangat bangga pada saya dan dia akan panggil saya sebagai ayah anda. Norma, you baiknya mengucap syukur pada saya. Kerana ni hari saya dah buktikan bahawa saya dah berharga. Perkara berharga apa yang dah awak buat hari ini? Huh? Apakah awak dah jadi raja? Saya dah lapangkan jalan anak kita untuk jadi raja. Saya dah singkirkan Imran untuk selamanya. Perkara apa yang dah awak buat? Ya, saya dah kirim truk untuk urus Imran dan dia punya cecunguk tu. Dan kereta Imran jatuh ke jurang dan mereka semuanya mati. Awak ni sungguh bodoh. Kenapa awak buat soalan macam tu? Imran nak datang tu dapatkan Isabella dan dia nak tanda tangani. Kita tak akan dapatkan RM1 pun sekarang. Semua tindakan kita dah sia-sia kerana tindakan awak yang bodoh. Semua harta kekayaan akan disumbangkan untuk rakyat jelata sekarang. Bunda, Aida bawa Isabella balik ke istana ni. Ada perkara apa nih? Paman awak tu
Dia masa nih dah buat soalan lagi. Dia udah bunuh Imran. Aida Reke, dia ini memang tak guna. Faris akan marah sangat. Kalau dia dengar kematian Imran. Lepas itu hal apa lagi yang nak kita buat, Bunda? Sekarang Imran udah mati. Kita nak buat apa lagi pada Isabel? Saya rasa Aida boleh bunuh dia. Maaf atas kelancangan saya nih, Puan Ratu Norma dan Puan Putri Fatima. Kita tidak boleh buat perkara ini. Kenapa tak boleh? Saya nak pahamkan satu hal. Puan Isabella bukan berasal dari lingkungan istana ini. Apabila kita lenyapkan dalam waktu sekejap, selepas kematian suaminya, halayak akan menaruh curiga terhadap kerajaan ini. Tapi kita boleh biarkan Puan Isabella tolak dari kerajaan ini, agar halayak berpikir bahwa Puan Isabella tak pantas berlakon di dalam kerajaan ini. Tampaknya perkara ini boleh kita buat. Aina fahamkan Isabella pasal kematian suaminya tuh. Aina tengok reaksinya. Ya Allah, berilah aku waktu dan kekuatan agar aku bisa berkumpul kembali bersama suamiku, ya Allah. Hanya kepadamu lah aku memohon. Isabella. Tak payah hidup berdua terus macam tuh. Kan suami you takkan boleh balik selamatkan dia. Dia tuh udah mati, Isabella. Imran belum mati, Fatima. Kamu jangan coba-coba bohongin aku. Aku tahu. Kamu ngomong kayak gini karena kamu nggak berhasil dapetin Imran, iya kan? Rupanya you tak percaya pada Ai. Oke. Ai akan bawa you pada orang yang udah bunuh dia. Orang yang udah nampak dengan mata kepalanya sendiri bahwa Imran udah mati. Enggak, Imran belum mati, Fatima. Allah pasti akan ngasih tanda sama aku kalau terjadi apa-apa sama Imran. Kamu jangan bohongin aku, Fatima. Enggak. Imran nggak mungkin mati. Enggak. Pada masa saya nampak tu truk, saya udah kira mereka nak bunuh kita, Ferdi. Dan saya berfikir kita lompat dari kereta. Mereka fikir kita dah mati, Ferdi. Pakcik A yang nyuruh terus utuh bunuh kita. Saya pikir mereka ingin abang tetap hidup, Bang. Ai boleh terka. Ada perkara yang tak benar, Ferdi. Bikin Ai curiga. Ya, memang mereka nak ingin Ai hidup. Tapi mereka udah sangka kalau kita udah mati, Bang. Ai tak tahu lagi apa yang terjadi pada Isabella nanti. Mungkin ada baiknya kalau mereka tetap tahu kita udah mati, Bang. Biar kita lebih gampang untuk nyelamatin Isabella. Jom, Ferdi. Kita bergerak.
berani sungguh bodoh macam keledai. Awak tak boleh buat satu perkara pun dengan benar. Cukuplah awak rendahkan saya macam tu. Semasa ni awak terus saja rendahkan, hina saya. Awak tak kaitkan saya dalam satu karangan pun. Itulah sebabnya saya ingin buktikan pada kalian semua kebolehan saya. Saya boleh membunuh Imran. Apabila awak kaitkan saya dalam karangan awak, pastilah saya dah paham bahwa Imran itu harus tetap hidup. Dan saya tak boleh bunuh dia. Pakcik, cepat Pakcik cakap pada Isabella hal apa yang dah bilang. Bahwa suaminya itu udah mati. Ya, saya ada bunuh awak punya suami itu, Isabella. Apakah awak ingin pahamkan saya macam mana boleh pergunakan perkara itu? Hah? Saya dah kirim 2 tepuk himpit kereta Imran. Hingga dia punya kereta itu jatuh ke jurang dan dia mati. Nggak mungkin. Ini nggak mungkin terjadi. Imran belum mati. Imran nggak mati. Nggak mungkin. Hentikan! Saya dah muak dengar cakap awak. Mustafa, bawa perempuan sial ni ke tempat asalnya, ke jalanan. Imran masih hidup. Aku bisa ngerasain kalau Imran masih hidup. Imran masih hidup. Astagfirullahaladzim. Terima kasih, Kiai. Kenapa kalian lakukan soal macam ini pada Puan Isabella? Kenapa? Ini adalah bulan yang suci. Bulan Ramadan. Mengapa tak tampak rasa belas kasih sikit pun pada Puan Isabella? Dia tak miliki hak untuk tinggal kat istana ni. Karena dia punya suami dah mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tetapi Puan Isabella adalah seorang janda yang sedang berduka. Kita tak boleh. Kiai, awak tak perlu ikut campur dalam perkara ni. Imran belum mati. Imran belum mati. Tolong jangan bohong sama saya. Tutup mulut awak. Sekarang juga awak bertolak dari sana ni. Awak boleh cakap sesuka hati awak. Sampai awak mati macam suami awak tahu. Awak datang ke istana ni tanpa benda apapun juga. Sekarang juga awak bertolak macam tu juga. Apa yang mereka lakuin, Bang?
Mereka pikir kita udah mati, Ferry. Mereka coba halau Isabella keluar ke istana. Mudah-mudahan rancangan kita ini berhasil. Allah udah beri doa kita. Segera awak tinggalkan istana nih. Dan jangan awak tampakkan muka sial awak tuh lagi di sini. Isabella? You pikir you bisa kabur dari Ai? Hah? You memang pengkhianat, Faris. Faris, jangan hentikan dia. Biarkan dia bertolak dari istana nih. Macam mana Ibunda? Apa Ibunda ini dah kehilangan akal? Kita perlukan Isabella untuk pertukaran tuh Ibunda. Tak lagi, Faris. Semua sudah rusak. Apa maksud Ibunda? Imran dah mati, Faris. Ibunda, macam mana hal ini boleh berlaku? Ayahanda sudah buat kereta Imran jatuh ke jurang. Dan sekarang Imran dan Ferdi dah mati. Ah! Lelaki tak berguna. Dia tak pernah percaya, Ibunda. Ibunda, di mana lelaki itu? Saya akan cakap sama dia. Jangan, Faris. Jangan, Mas Seni. Awak kena tenang. Kita akan cakap perkara itu nanti. Sekarang awak biarkan Isabella bertolak dari sana nih. Tak, Ibunda. Isabella tak boleh bertolak. Kita akan perlukan dia. Dia pikir dia siapa? Terus apa yang kita lakuin, Bang? Kita harus balik ke istana. Bawa Isabella tuh ke bilik rahasia. Baik yang mulia tunggu Faris. Kamar rahasia. Enggak, Faris. Aku nggak mau dikurung lagi, Faris. Jom. Faris, apa yang dah awak lakukan? Mengapa awak bawa balik Isabella ke istana ini lagi? Dia dah tak ada guna buat kita. Ibunda salah. Meskipun Imran dah tiada, kita nih bisa gunakan Isabella untuk gugat warisan itu, Ibunda. Isabella adalah istri dari Imran. Dan saya nak buat perkara itu. Semasa ini Ibunda cakap pada saya, kenapa lelaki bodoh tuh nak buat macam itu? Cukup, Faris. Sebelum Bunda cakap semua soal tu pada awak, pastikan awak tak akan panggil dia macam tu lagi. Kerana dia akan lakukan perkara yang lebih bodoh lagi. Awak faham? Jom. Mereka mau bawa aku ke kamar rahasia. Tempat apa lagi itu?
Apalagi yang mereka rencanain sekarang. Sekejap. Sebelum Awa masuk ke dalam, tanda tangani dulu semua nih. Apa ini? Ini adalah surat-surat gue warisan dari suami Awa. You harus tanda tangani semua nih. Karena suami you udah mati sebelum memberikan semuanya pada kami. Enggak, Faris. Aku nggak akan mau tanda tangan ini. Lebih baik kamu bunuh aku sekalian, Faris. Karena aku nggak mau orang kayak kamu dapetin semua yang kamu mau dengan cara yang gak halal. Aku nggak mau tanda tangan surat ini. Gak. Lekas. Gak, Faris. Faris. Apa salah awak berlaku macam ini pada Puan Isabella? Ini bulan Ramadan. Jadi baiknya awak jangan sakiti Puan Isabella. Namun sebaliknya, awak kena hormati dia. Kerana dia adalah janda dari sepupu awak. Dan dia tengah berduka. Cukup, Kiai. Kiai tadi bukan lagi di istana. Jadi sebaiknya Kiai bertolak dari istana ini. Jom! Tiara, kamu yang sabar ya. Di sini kamu nggak sendiri. Tapi masih ada kita. Iya, kamu kan masih punya om dan tante. Kami tidak akan membiarkan kamu menghadapi semua masalah ini sendirian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain lagi kamu kesini, Di? Aku mohon sama kamu, jangan ganggu hidup aku lagi. Lebih baik kita cerai secara resmi daripada kamu ganggu hidup aku terus-terusan kayak gini. Tiara, aku nggak akan pernah menceraikan kamu. Karena aku masih mencintai kamu. Masih mencintai aku, kata kamu. Semuanya tuh udah percuma, Di. Aku mohon sekarang kamu pergi. Semua yang kita laluin kemarin itu udah masa lalu. Dan kamu sekarang juga udah punya kehidupan yang baru. Dan kamu bukan milik aku lagi. Jadi aku mohon sekarang kamu tinggalin aku. Lebih baik kamu kembali ke istri kamu dan anak kamu. Tolong hargai keputusan aku. Ardi, tolong pergi sekarang juga. Dan ingat, jangan pernah kamu kembali lagi. Ini bulan Ramadan. Tolong jangan beri kita cobaan yang lebih berat lagi, Ardi. Ya Allah, tolong bukakan mata mereka agar mereka paham bahwa tak ada satupun ajaran Islam yang bolehkan manusia untuk sakiti sesamanya. Assalamualaikum, Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa Kiai nak bertumpang dengan kami punya kereta? Ya, kami akan antarkan Kiai kemanapun Pak Kiai nak bertolak. Alhamdulillah, saya dah berasa lega boleh berjumpa dengan orang-orang baik macam kalian ni. Astagfirullahaladzim. Tuanku Pangeran Imran. Subhanallah. Orang-orang dah berfikir bahwa Tuanku Pangeran Imran dah meninggal. Alhamdulillah. Kisahnya sungguh panjang, Kiai. Dalam waktulah, saya ceritakan semua perkara itu ke Kiai. Sekarang, saya nak bertanya. Apa yang dah berlaku pada Isabella ke istana itu? Apa yang dah mereka lakukan pada Isabella? Begini Tuanku Pangeran Imran.
Tengku Faris dan memaksa Puan Isabella untuk menandatangani surat gugatan warisan. Saya dah cuba menahan dia, tapi dia malah memaksa saya untuk keluar dari istana itu. Faris tak pernah menyerah untuk dapatkan harta warisan dari ayahanda itu. Kiai, Ayah dan Ferdi boleh masuk ke istana itu. Ayah minta tolong sama Kiai. Tuanku Pangeran Imran, perkara itu sangat berbahaya bagi kalian. Kalian boleh tahu apa yang boleh dilakukan orang-orang itu. Tolonglah Kiai. Hanya hal macam itu yang ayah bisa tolong selamatkan Isabella. Tolong Kiai. Saya harap kamu sudah mengurus surat perceraian itu, Ardi. Karena saya nggak mau lihat kamu tinggal bersama anak saya lagi. Maaf, Ma. Sampai kapanpun saya tidak akan menceraikan Sasha. Udah lama. Kita kan sekarang lagi sama-sama berpuasa. Jadi saya nggak mau mengungkit-ungkit lagi masalah ini. Biarkan kami menjadi suami istri sampai kapanpun. Jadi kamu mau memadu anak saya? Hah? Kamu pikir kamu siapa, Ardi? Udah kere, mau punya bini dua. Gak bisa. Kamu pilih Sasha atau perempuan gatal itu. Maaf, Ma. Saya juga tidak bisa menceraikan Tiara. Kalau begitu, kamu harus menceraikan anak saya. Titik. Kasihan Tiara. Dia bukan orang yang harus disalahin dalam masalah ini. Dia nggak tahu kalau Mas Ardi itu sudah menikah lagi. Dan sekarang, semua orang malah menjelek-jelekan dia. Aku yakin, Tiara juga sama sedihnya seperti aku. Aku harus pergi nemuin dia. Ratu. Sesiapa kalian nih? Hal apa yang dah berlaku pada Kiai Ibrahim? Ratu, perkenalkan, saya Ustadz Mahmud. Dan ini perkenalkan Ustadz Hamzah. Kami berada kat sini gantikan Kiai Ibrahim. Karena beliau tak bisa datang, saudaranya tengah gak sakit. Sila, boleh. Maafkan perkara Kiai Ibrahim. Tampaknya mereka ini Ustadz baru. Mereka pasti tak akan sulitkan kita macam Kiai Ibrahim. Oke. Pelayan, bawa ustadz-ustadz ni ke bilik mereka. Baik, Puan Ratu Norma. Sila. Puan Ratu. Nampaknya Tuku Faris sedang tegang. Memohonlah kepada Allah dan minta doa supaya tenang. Tetapi hal macam inilah yang dilakukan pada Ustadz Tengku Faris. Memberi nasihat rohani bagi orang yang memerlukan. Dan Tengku Faris seorang yang memerlukan. Sangat.
bekas Awa bertolak dari sana nih. Bunda, bekas usir kedua Ustadz tuh. Mereka pikir mereka tuh siapa? Udah beri saya nasihat. Mereka bukan siapa-siapa, Bunda. Janganlah awak fikirkan Ustadz tu Faris. Kerana kedatangan mereka ke istana ni amat sangat menguntungkan awak yang nak jadi calon raja di masa hadapan. Dan adanya Ustadz tu, halayak akan lebih simpati pada awak. Jadi sabarlah sikit, Faris. Ternyata tak ada yang kenali kita siapapun. Iya. Untuk sementara kita berhasil, Bang. Tapi Abang harus berhati-hati sama Faris. Saya rasa dia nggak suka sama gerak-gerik Abang. Akan kasih tahu macam mana untuk bersikap pada Faris. Masa ini yang penting kita sampai ke Isabella. Iya, Bang. Ruang kita hanya di mana I mengalih perhatian kepada mereka. You cari tahu di mana Isabella. Gue penasaran. Di mana sih mereka ngumpetin Isabella? Semoga aja penyamaran gue sebagai Hamzah nih mempermudah untuk nemuin Isabella. Rasanya aku juga harus kasih pelajaran buat istriku ini. Untuk apa you masuk dalam bilik ayah? Maafkan saya, Puan Putri. Saya tengok pintu bilik Puan Putri tak tertutup sempurna. Macam mana Puan Putri bersantap pada masa ini? Apa Puan Putri tak berpuasa? Baik ibu tolak dari bilik ayah. Maafkan saya, Puan Putri. Tapi saya nak coba untuk fahamkan Puan Putri. Sebagai muslimah yang baik, seharusnya Puan Putri berpuasa. Kalau Puan Putri berhalangan, seharusnya tak sesiapapun boleh tengok. Itu azas hormat menghormati. Akhirnya aku bisa ngasih tahu Fatima. Dan Fatima nggak mungkin berani sangkal kata-kata aku. Karena dia tahunya aku ini Ustadz Hamzah. Itu Faris. Jangan-jangan dia mau ke tempat Isabella. Sekarang aku mau ngikutin Faris kemana aja
Gak usah ragu. Soalnya Bang Imran lagi ngambil perhatian semua pengawal dan juga dayang-dayang. Jadi aku lebih leluasa ngikutin si Faris. Karena di bulan suci Ramadan ini, sekiranya nak dijadikan, dipergandakan dari Allah SWT, jika kalau kita nak kumandangkan ayat-ayat suci Al-Quran. Sebelum masa berbuka, mari kita bersama-sama lafalkan ayat-ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana saya pandang Selajah ini sangat sepi. Tak ada pengawal yang tengah berjaga. Kemana gerangan mereka semua? Saya bangun Selajah nih, hubungkan istana dan juga bilik rahasia. Sepatutnya ada pengawal yang berjaga di Selajah. Jangan-jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ajar! Saya tahu di mana lapar Al-Quran itu. Pastilah Ustaz. Terima kasih ya Allah. Faris nggak nyadarin aku ngikutin dia. Saya ada bunuh awak punya suami itu Isabella. Apakah awak ingin pahamkan saya macam mana boleh pergunakan perkara itu? Saya ada kirim 2 truk himpit kereta Imran. Hingga dia punya kereta itu jatuh ke jurang dan dia mati. Buat apa lagi aku hidup di dunia ini ya Allah? Tanpa Imran, tanpa suami yang sangat aku cintai. Aku bener belum pernah kesini. Ini tempat apa ya? Kayaknya ini baru dibangun deh. Aku yakin, disinilah Isabella disembunyiin sama Faris. Dia pasti ada di balik pintu baja itu. Ya Allah, gimana caranya aku sama Bang Imran bisa masuk ke dalam sana? Bismillahirrahmanirrahim. Cukup! Karena biliknya bukan masjid. Jom, lekas tinggalkan istana nih. Maaf, Tuanku Faris. Saya hanya mengajarkan dan mengajak pengawal dan dayangmu untuk menambahkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melafalkan Al-Quran. Jangan. Apa awak ini tak paham? Kalau para pengawal dan dayang itu kena berjaga di istana. Maafkan saya, Tuanku Faris. Kegiatan ini sudah berlangsung semenjak Hasan Ibrahim bertata. Di mana kesiapan saya, Tuanku? Cukup! Awak tak perlulah banyak cakap. Beri saya nasihat. Sadarlah, Tuanku. Budaya dan tradisi agama tak bisa dirubah. Meskipun Tuanku mencari pendidikan di Amerika.
Kalian semua tak payahlah risau. Perkara Tengku Faris. Jom, kita balik mengaji. Maafkan saya, Puan Putri Isabella. Mas ini udah seharusnya Puan berbuka puasa. Mengapa sajian tuh tak Puan makan saja, Puan? Buang saja makanan itu. Aku nggak mau buka puasa. Dan tolong sampaikan ke Tengku Faris. Aku nggak akan pernah nyentuh makanan yang mereka sajikan. Ampun, Puan Isabella. Namun... Mereka udah bunuh suami aku. Jadi buat apa lagi aku makan dan bertahan hidup? Lebih baik aku mati. Mau apa lagi kamu? Lekas. Awak torehkan tanda tangan awak. Kamu udah bunuh suami aku. Jadi jangan harap kamu akan dapetin semua kemauan kamu yang busuk itu, Faris. Lebih baik aku mati daripada aku harus tanda tangan di surat wasiat yang baru. Ngerti kamu? Isabella, awak boleh cakap macam tuh, tapi saya tak akan biarkan awak turatapi kesedihan awak. Saya punya banyak cara supaya awak tanda tangani surat wasiat tuh. Ingat, Isabella, saya tak segan untuk paksa awak. Faham? Kamu benar-benar jahat. Bang, saya udah tahu Isabella di mana, Bang. Di mana Isabella sekarang? Aina temui dia. Aina kasih tahu dia kalau Aini belum mati. Tapi Bang, jangan sekarang, Bang. Apa? Iya, jangan sekarang. Penjagaannya sangat ketat, Bang. Dan yang jaga itu bukan penjaga istana ini, Bang. Dan ruangan itu dibuat khusus untuk Isabella, Bang. Tapi Abang jangan nyerah. Kita susun semuanya untuk nyelamatin Isabella, Bang. Fari, Ayah rasa ayah punya cadangan yang bagus.